Johalango get serious. Pe wek war mar. Pastor, pastor, pastor ka penyi kong me acel, uh, pe kono angeyo ka nyo pwod itye pako Rwot, pastor will scrap dealer, pe angeyo ka pwod itye. Johalango get serious. Pe wek war mar. Pastor, pastor, pastor ka penyi kong me acel, uh, pe kono angeyo ka nyo pwod itye pako Rwot, pastor will scrap dealer, pe angeyo ka pwod itye pako Rwot, but wek amoti gire oko ce ni opako Rwot. Tyeng jiri moro i caro kop ma abedo kwano i dyewor me nino atini-ni, onongo tye i caro kop, cura aparabic tye angete acel ame onongo tye akobo ni gamo kop i mwolo kwe akema dano. Iniang akemo na tye pwod itye pello ki ka gamo kop i mwolo pwod itye ya i loko kom nonsen. Awi oweko akobi ni an pe tye ginoro an atye amiti boti. Ama pe dong atye akobo about business an tye niang pe atye lok about business an atye lok pi business a mon kede jo ame timo business ki inyim cuka dwong ame wun ibalo wunu. An atye lok pi otwo mogo ame nwo ka tye ka laro kede dako atal magi alaro kede oxygen wun iya pwod ipong wunu di yo oko ni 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 iti lweny wun ka ni iti mayo toka gwi ti ngeyo ber ni iti tuku goga awiu wek akobi ni an an nwo pe amito naka mon ne kedi nwo da pe amito tubere karacel kedi ento ti otulu kekana me ti kitara me yin i cawa ni iti mito miye iti mito gamo lira bala yin aye pao ne ento awiu wegi lira tye wek akobi Now ka atye winyo kopi kono ka ni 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 pe imi ni pe ami wanga maki. Awiyo an jo Apolo koba kodi kop dok awiyo an jo an amon kedgi dwonga me jo kene cikere naka me neka ento naka i cawa ni enda pwod atye kwo. So yore moro keken a in ibino kede kituro kiken awiyo an pe alwori kitoro kiken akadi inwongo i di yo ka imito imito ni wan ocak canya eka ibunu cako. An pe alwor dang anaka rik i kare adongo an anywal okoc i wi lobo adongo atinna me pe lwor paka naka to wek akobbe awiyo pe atwero lwori dong koppe ajoka lango ka ni kodi ngo ka ni in icato lwit ka ni kodi ngo wek bedi mono obedo nyiya me an atye ayiko me konyo anyimma kede anyimma family na otino na ducu diki maca bino cem i nying me ajoka lango no because nying obedo nying an ayero me tic kede i industry twara twara yin iya ite Teko nying me pastor gu nyinga me yin pe iromo manage. Yin pe itwer iromo ya ite teko nying ni pastor gu gina me iti timo pat gina pastors myero otim pat ya ite wote ka ite be otitime wunu i diyo bala gwogi awiyo i kara me yin rek iti gine drama diye yin ituko i wi lobo ni apol arek iti kobo ni ito koce ni yene onwo kop obedo atiteni En amiyo en amiyo wan oneno anena kede kidi gin ame otime ni wan ote ngeyo koce ni yin iti timo drama do awiu an pe abino lwori ka nyo itame miyo bura kit an ate ling pe ate kobo ginoro about gin ame yin iti timo i wi lobo arac an pe abino ling ka yin iti mito koma an aen ki kanoro kikene yin iti mita yete goya kom cim yin iti kede namba cim ma awiu goya cim mi ajoka lango tin ati amito lweny kedi an ate teri koma nyo ate pori kwena me an ate yete Ka, ka, ka gupuni moro nongo tye a ite nyuto.